Lôn deungoe watée Rajab uroe nyan. Karena inoe di Matangkuli ada satu amalan khas ureuëng Matangkuli, puasa sunat Rajab serentak. Puasa Asyura serentak. Artinya na pengumuman di masjid, tanyoe teungoh tapuasa uroe Asyura. Maka kejadian watée dalam puasa uroe nyan, meunyoe hana salah lôn, sang lam buleuen Rajab ataupun nyoe puasa Rajab. Bunda geujak intat makanan buka puasa di awak nyoe, nyoe awak nyoe, aneuk yatim nyoe. Geupeugah lé mak geuh, na seudeukah gob jok beu. Entah 50 ribée, hana gét lôn tudub, watée geupeugah lé bunda. Geucok péng nyan geujok bak aneuk, geuyue jak mita makanan buka puasa. Neuk, ka teubiet u keudè, ci jak bloe barang kapeue, nyan tok nyang na péng. Di aneuk manyak meutuwah nyoe pih lillahi ta'ala. Mungken karena na ibeuet-beuet, karena na ideungoe-deungoe walaupun jih mantong aneuk manyak. Meureumpok aneuk yatim laén nyang leubeh seudeh bak jih. Nyoe keujadian phon sehingga na rumoh nyoe. Icok péng seudeukah nyan, seudeukah geuta geujok lé ureuëng bak mak, geucok lé mak geujok bak jih, geuyue mita makanan, icok jih kan ibloe makanan. Ijok keu aneuk yatim laén nyang udeb bak ikira leubeh weueh bak jih. Entah putra deuh bak pikeran jih uroe nyan. Na droe nyang pat. Ibeudôh iwoe u rumoh teutahe-tahe putra alasan ineuk peugah bak mak. Nyang namanya mak kon beungéh, kon kriet. Tapi nyoe adék-adék jih nyoe peuki nyang ubit-ubit juga awak nyoe puasa. Putra makanan buka puasa, péng nyan tok laén hana deuh, seupôt donya syedara meutuwah. Geukheun lé mak, "Hai neuk, keupeue meujok mandum, nyoe tanyoe pih putra makanan, hai mak bék neudeuet lôn." Kon ipeurunoe mak jih, teutapi teungoh ibela droe. Ka lagée nyoe keuheundak Allah Taala keu geutanyoe mak, mungken seudeukah nyang lôn jok keu aneuk miet nyan, ka meunan geukeuheundak lé Allah, ka malém lah jih. Lam tiba-tiba teungoh tahe hana ngon buka puasa, trok bunda. Geujak mé makanan beu, makanan buka puasa. Sabab na adat berbagi-bagi makanan. Na adat bak geutanyoe nyang ka udeb, jak meuseudeukah-seudeukah makanan buka puasa keu ureuëng nyang peureulée-peureulée. Geudeungoe treuk geupeugah ceurita lé mak geuh. Geupeugah lé ceurita lé mak bak bunda, bunda-bunda ka geuklik. Ka keuh dudoe, lheueh jok makanan nyan, geuwoe u rumoh neumusyawarah, ilôn pribadi bangga lôn. Adoe lôn na pikeran meunan. Meunyoe andai kata hana pikeran meunan, pribadi lôn malée lôn. Meunyoe teukeudi kriet-kriet pikeran, kriet até, nyan sakét até lôn. Pakon, di awak nyoe juga payah diingat. Peurtama, droe geuh bunda payah geuingat. Putra payah geuingat. Watée gobnyan di dayah jameun, lôn bi bu gobnyan, lôn bloe pakaian awaknyan ngon seudeukah gob, ngon beulas kasihan gob. Maka rahmat daripada keujadian nyan geuwoe u Jeunieb geuceurita, lhée malam hana teungeut lôn mak meudoa. Lôn tanyong nyoe ureuëng nyan pat geuduek, bak rumoh sewa. Sehingga ka lôn duek lôn musyawarah ngon ureuëng nyoe sampai lôn tanyong, na tanoh na? Meunyoe na tanoh taci seumiké. Sabab meunyoe ngon pergerakan BMU hana program bloe tanoh. Teukeudi meunyoe payah bloe tanoh, payah tamita ureuëng laén nyang tem meuseudeukah bloe tanoh. Meungambang lah. Geutanyong lé teungoh jihnyan, "Pajan man, Bang, tapeugöt rumoh aneuk yatim nyan?" "Hai lôn meujanji gohlom." Lôn peugah, "Bèk neumeujanji lé, Banda. Ha, nyan pih bèk lé ka meujanji, takot ureueng nyan geupreh. Nyang geupreh, nyang tukang preh kon ureueng biasa. Aneuk Rasulullah tukang preh. Meunyoe keucewa awaknyan ilapor bak Allah Taala, musibah teumandum." Taci peugöt cara ilèe. Alhamdulillah. Watèe acara santunan aneuk yatim, lheueh acara santunan inan di dayah, walaupun dalam keadaan kureueng sehat malam nyan, karena geupeugah geupakat duek rapat lé Teungku Keuchik, lé Teungku Imum tuha peuet tuha lapan, nyang seubahagian lam ujeuen malam nyan mantong bak acara, musyawarah lah. Dengan saran daripada gurèe geutanyoe teumasok nyang antusias that untuk beujadeh rapat, ngat na keusimpulan gurèe geutanyoe Teungku Haji Yus nyang na nyang pat ikeue lôn. Tanyong bak lôn. Kiban teuma biaya rumoh nyan? Rumoh teuk, hai rumoh aneuk yatim nyang geupeugah lé Bunda Nafi uroe nyan. Kamoe nyang pakat taduek rapat malam nyoe, duek teurapat. Hai lôn, lôn peugah ngat bèk salah lôn ngon ureueng gampông, ngon teungku keuchik, keubeutulan malam nyan na mandum. Lôn peugah bak ureueng nyoe, kon lôn geureuntak, kon lôn ancam. Teutapi kareuna ilôn teungoh lôn peusiblah peurasaan droe lôn. Meunyoe ureueng droe hana neubeudôh ramé-ramé keu neupeugöt rumoh aneuk yatim nyoe, bèk neupeusalah lôn singoh lôn peumalèe gampông dan hi malèe sang gampông. Kareuna tanyoe taduek lam keudè, keuadaan geutanyoe uroe nyoe ka lagèe nyoe rahmat Allah. Tiba-tiba rumoh awak nyoe ipeugöt lé BMU. Watèe ka lôn peugöt pengumuman bak BMU, nyan mandum ureueng nyang ka beurgabong geukalon. Kareuna beurita ka meutuléh bak Facebook, beurita ka meutuléh bak media. 5.000 sapo, 10.000 sapo, pasti ureueng geujok. Sira geujok geumeupèp-pèp. Keu masalah pai dang seudeukah, ho milèe pokok jih jok. Kan sama lagèe geutanyoe cit. Meuseu teukeudi bak daerah laén, ban tangieng aneuk yatim éh lam ujeuen. Nyan tanyoe ka roh tanyoe. Keuchik gampông nyan ho ka. Nyoe lah na soe tanyong keuchik tanyoe beureukat. Awak tanyoe hana na soe tanyong. Karena hana soe teupeue. Dan kan uroe nyoe baru tateupeue. Inilah yang diistilahkan, kita sudah tidak lagi peka dengan masalah sosial. Seubeutôi jih hai nyang lagèe nyoe, geutanyoe hana roh tatamong u dalam nunggu. Na tabantu aneuk yatim, na tabantu ureueng gasien hana kriet ureueng Matang Kuli nyoe. Hai Abu Chik lôn keunoe geujak tumpah keumeukoh jameun. Sampai ngon keuluwarga aba, nyan meuturi gara-gara keumeukoh-keumeukoh. Abu Chik lôn jameun ayah Abi, ayah Abati, Abati Kuta Krueng, ngai tangen ka sila geuweng. Sadeup bak banteuk. Jak tumpah keumeukoh keunoe lam blang Matang Kuli. Sampai-sampai kamoe na syara angkat inoe daerah nyoe. Ha. Entak ngon uroe nyoe mantong meujak-jak. Karena hubungan sosial ureueng jameun nek-nek geutanyoe. Maka nyoe ata nyoe na tabantu-bantu beurokon. Contoh meuseu, nyang pat na breueh saboh sak. Tacok breueh saboh sak, tajok keu ma aneuk yatim ataupun keu ureueng gasien. Nyan meusigoe minggu siteungoh ka geulakèe lom breueh bak geutanyoe. Tapeugah lé geutanyoe, kiban cara geutagun bu pu geumuek breueh bak gata bèk. Kon nunggu. Nyang tajok breueh. Ureueng nyoe minyeuk kompor geuh hana. Nyang na breueh saboh sak, minyeuk kompor hana. Óh lheueh nyan eungkôt tan, minyeuk makan tan. Kiban cara geupuwoe breueh ateueh u rumoh lé ureueng gasien nyan? Geucok breueh saboh sak nyang geuteurimong bak geutanyoe jok, geumé u keudè geupeubloe siteungoh sak. Geubloe boh manok meusikhan limpéng dari yum breueh nyan. Geubloe minyeuk makan, geubloe gulèe BO. Laén si hana deuh sapeue. Untuk geupuwoe u rumoh kiban cara geupuwoe breueh tok. Pakon sampai roh geupeubloe? Meunyoe hana geupeubloe, hana eungkôt. Geutanyoe hana pernah tatanyong bak gobnyan. Nyoe pat breueh ka lôn jok saboh sak. Na ngon neutagun trok u rumoh, ka hana tatanyong. Ilôn lôn tu'oh peugah kareuna lawét nyoe ka lôn teumanyong. Ka lôn tamong-tamong dalam rumoh ureueng gasien. Watèe taculok jaroe tanyoe dalam kôm breueh, meusineuk hana meurumpok breueh di dalam. Ureueng tujoh droe rumoh nyoe peue geupajoh? Mungken ureueng nyan ka geupuasa. Nyang peureulèe geutanyoe syukuri hai syedara meutuwah, nyoe awak nyoe meunyoe teukeudi kheun lôn ureueng bangai, bandum mi, man saboh rumoh mi. Nyoe ureueng nyang tabantu lé geutanyoe ngon péng bacut-bacut sapo. Nyang hana lôn peugah soe-soe, kareuna hana meutuléh nan hana geujok bak lôn. Bukan sekedar fakir miskin dan anak yatim. Mereka adalah wali Allah yang tersembunyi dalam masyarakat geutanyoe. Pakon tapeugah wali Allah awak nyoe? Di ibadat lagèe biasa. Nyan até buka, até puasa uroe gak jok makanan seudeukah nyan. Bu sawo na roh tatanyong na ipajoh u klah. Tapi kai puasa. Isom gasien hai peugah bak ureueng laén. Nyoe lôn nyang galak lôn. Hana ipeugah-peugah sepat. Kai meusah-sah laju, dimeuikat imeugeusuk-geusuk pruet. Watèe aneuk geutanyoe ijép makanan mangat-mangat, ijép ié warna-warni keudè, awak nyoe ikalon. Tetapi begitu sabarnya mereka. Carông that mak awak nyoe. Beutôi-beutôi sép akai geubri lé Allah. Geutu'oh peuaman aneuk nyang cukup cék-cék, meumeukeutèk tan. Paki meunyo hana trok geutanyoe di saat cobaan besar melanda. Hana ureuëng nyang ngieng meusiblah mata meuseuka awaknyoe. Meunyoe trok musoh agama, trok kawöm munafék, trok kafé, trok ureuëng nyang ineuk peusesat akidah, ijak peugöt rumoh ureuëng nyan, ibi péng keu ureuëng nyan. Barokon kadang na ijok-jok ijak peutaba péng, han geucok, göt deuk daripada roh geupajoh ata hareuem. Ini yang hebat. Neuci buka bak kitab Siyarus Salikin teuntang fadilah mita makanan nyang haleue. Na ureuëng meurumpok fahla syahid dan mereka dianggap wali Allah. Para ulama sepakat, ureuëng nyang peurtahan droe beuna dalam harta nyang haleue, makanan nyang haleue ala kadar, han geucok makanan syubhat dan nyang hareuem, geumita péng dari beungoh sampoe seupôt, han geukeubah seumayang wajéb, meurumpok alhamdulillah, meuhana meurumpok pih hana geupeugöt masalah, seulalu mensyukuri nikmat Allah. Adak beurangkaban trép udeb lam donya lagée lawét nyoe, han tatuho meutajo pih. Nyang namanya hana jeulaih haleue lillahi ta'ala, beuhawa geuthat han geucok. Geupeugah dalam kitab Siyarus Salikin, ureuëng nyang geupeutheun droe beuna dalam ata haleue dan han geucok meunyoe teukeudi ata nyan hana jeulaih haleue, adak deuk geutem theun deuk, maté gobnyan dianggap mendapatkan fahla syahid, nanti pada hari kiamat akan masuk syurga secara mahdah, tanpa ada hitungan amalan kebaikan. Hana geuhitong lé lé Allah. Tinggai geuhôi gobnyan geujok aneuk ngunci tamong lam syeuruga. Peue sabab? Padahai tahajud hana geupeubuet, puasa sunat ureuëng nyan hai, sabab hék geulah uroe tarek geukeurija lam donya, geujaweueb lé Allah, "Gata tatamong syeuruga kon ngon amal kebaikan, tetapi dengan gata sanggup mempertahankan qada dan kadar lôn kepada gata, gata tatem jaga fitrah kesucian Islam, sehingga gata hana hawa dengan hasutan dunia, supaya gata nyoe beujeuet keu ureuëng kaya. Uroe nyoe, lôn ridha lôn keu gata." Nyoe keu nyoe geukheun, "Radhiyallahu anhum wa radu an." "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Karena ridha. Ridha dengan kehidupan. Dan wallahu a'lam.